Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа иаҵанакуа Борис Ҭарба ихьӡ зху Бамборатәи абжьаратә школ араион аҟны иреиҳау аҵараиурҭақәа иреиуоуп. Араҟа аҵара рҵоит 700-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа, сынтәа акәзар раԥхьаӡа акәны арахь ршьаҿа еихыргеит 73-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ ԥшь-класскны ишахоит, дара рылоуп аныҳәагьы изалагаз. Адыррақәа рымш аҽны арахь имҩахыҵит ахәыҷқәа рҭаацәа реиԥш Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба, араиони Лыхны ақыҭеи рнапхгара рхаҭарнакцәа. Аҵара шықәса аартра ашкол хәыҷқәа арахь иааиз аҭаацәа ирыдылныҳәалеит Бамборатәи абжьаратә школ аиҳабы Емма Чирикбаиа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аԥеиԥш лаша, аамҭа бзиа. Ҳаҭыр зқәу Бамборатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҿар зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҵарамш, ауаҩра, шәызныло амҩа еснагь илашазаап. Ашкол хәыҷқәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит, рыԥсадгьыл иаԥсоу ҵеицәаны иҟаларц, раԥсуара дмырӡырц рабжьы геит анаҩс иқәгылаз Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валик Уагабечиа. Араҟа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы заҳауа, раԥхьаӡа зшьапы ихызгоу ахәыҷқәа, иахьа дара рзыҳәан мшылашоуп амш, дара рзыҳәан иԥшӡахо, дара рзыҳәан иччо, рыԥсадгьыл иагымхо, аҵара бзиа рҵо, реиҳабацәа пату рықәырҵо, рхымҩаԥгашьа иақәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Анаҩс ажәа иаԥсахуан ашәа, ашәа акәашара, ахәыҷқәа рыԥхьон ажәеинраалақәа. Абар игәазырҳагаха игеит аҵәҵәабжьы, аҵарахь иҳаԥхьоит шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳамшгьы сентиабр 1. Сынтәа ашкол иалгоу аушьҭымҭацәа раԥхьаӡа акәны арахь зшьаҿа еихызгаз ирзеиӷьаршьон ақәҿиарақәа. Урҭ ахәыҷқәа рызегь ҳамҭас ирырҭеит арҵага шәҟәқәеи аҩыгақәеи атетрадқәеи. Аныҳәа хыркәшан аԥсуа кәашарала. Адырра амш аҽны ҳара ҳаиҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Харазиа. Ашколқәа зегьы, нас, ахәыҷқәа рыдыркылеит. Ахәыҷқәа раԥхьаӡа иргыланы, нас, актәи акласс аҟны ицо 400-ҩык инареиҳауп, уи даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Иара убасгьы, нас, ҳашколқәа рхаҭабзиаратәы ҳалацәажәозар, аԥхын зегьы иналагӡаны еиҳараӡак ҳазҿыз аиҭашьақәыргыларақәа ракәын. Уи, нас, апроблема ӷәӷәақәа ахьыҟаз иҳаман ашколқәа Дәырԥшь ашкол, Џьырхәатәи ашкол. Дәырԥшьгьы Џьырхәатәи ашколқәа рҟны, нас, Аԥсны аҳәынҭқарра рыцхыраарала еиҭашьақәыргылан афымца мҩангагақәа, иара убасгьы иԥсахын аԥенџьырқәа зегьы. Нас уаҟа иақәырҵан аҳарџь маҷымкәа, иара убасгьы иҟан апроблемақәа Аџьымчыӷратәи ашкол, иара Гәдоуҭа иаҵанакуа ахԥатәи ашкол ҳәа изышьҭоу, Фридон Аҩӡба ихьӡ зху, убарҭ ашколқәа рҟны еиҭашьақәыргылан ахыбқәа, ҿыцны иахыхны иҟаҵан. Иара убри аамышьҭахь, аԥхын иалагӡаны, нас, Гәдоуҭа араион иқәынхо ажәлар, нас, акрызмоу ауааԥсыра реилаԥса ала еиҭашьақәыргылан аԥшьбатәи ашкол. Нас уи иара уаха аҭало, нас афасадная часть ҳәа изышьҭоу, убри зегьы иҿыцны, нас иҟаҵан. Гәдоуҭа араион администрациагьы даара ацхыраара ҟарҵеит. Иара убас араион аҵара ҟәша аиҳабы дырзааҭгылеит иҟоу акадртә зҵаарақәагьы. Арҵаҩратә еилазаара арҵаҩцәа рганахьала аусқәа шԥаҟоу? Иахьатәи аамҭазыҳәан, иашаны иаҳҳәозар, нас хәыҷык ҳахьеиҵахақәоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Акадрқәагьы, нас ахәыҷқәа уажәнатә, нас ҵыԥхи сынтәеи, уи аԥхьаҟагьы инаркны, нас еиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа идәықәаҳҵеит аспециалист цәаны, нас ҳара ҳашҟа игьежьырц азыҳәан. Аха изыҟазаалакгьы, убарҭ рганахьала хәыҷык аиҵахарақәа ҳамоуп. Арҵаҩцәа аԥсуа бызшәоума, аҭоурых аума, мамзаргьы егьырҭ агеографиа апредметқәа роума, нас урҭ рыла зегьы ҳаиқәшәоуп. Ахәыҷқәа, нас, аҵара рҵаратәы иахьатәи аамҭазыҳәан рҵаҩратә еилазаара рыла ҳаиқәшәоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.